Roberts. Lledu'r bel arach i bas hyfryd at Chris Owens. No Edwards ar gael, mae Rhys Hughes allan ar yr ochr bella. Dyma Durant. Woodcock yn y canol. Durant oll, Jones byna lawio yn y fan yna, dyna maen nhw'n awlio. Chwarae yn parhau. Oed mae lawiad yn y fan yna. 13 o funudau ar y cloc. Hughes at Marriott. Yn ôl at Hughes. O, dyna chi. Gôl. O, didog gan Cei Connah. O, bendigedig. Cei Connah a Rhys Hughes yn gelfydd i gefn y rwyd. O, gwych. Cei Connah 1, Aberystwyth dim. Dan Roberts. Yn lesu'r bel i'r gornel i gyfeiriad Declan Poole, John Owen, sy'n gwneud y gwaith am ddiffyn. Ac yn ildio'r meddiant i Declan Poole. Poole yn ôl at No Edwards, dyma Rhys Hughes. Hughes ar croesiad. Bel allan at Ollie Wright. Bel yn cael ei chlirio. Paslak syth at Ollie Wright. Os a Chris Owens. Owens traed cyflym gan Chris Owens. Owens yn dal i fynd sa gyflym yr ergyd. Gosod y bel yn sgwar i Noah Edwards. Methu cadw'r ergyd i lawr. Oedd o'n gwiro am yn ôl yn y fan yna. Noah Edwards gwylio'r bel yn codi dros y trawst. 5 munud yr 20 o'r gêm wedi chwarae. Rhys Hughes o'r arbediad gan Dave Jones yn rhagorol. Chwip o ergyd gan Rhys Hughes. Rhys Hughes yn dwyn y meddiant. Mae Woodcock o'i blaen o Hughes. Dal i fynd os ergyd fan hyn gan Hughes. Rhys Hughes. Efo'r hyder sgyn y fo. Llwch chi'n beio fo'n fentro fanna Rhys Hughes. Da ni fewn i 2 funud ola. Yr hanner cyntaf i Chris Owens a'i Rhys Hughes. Owens yn camu fyny. O, fymryn heibio'r postyn. Mi chwipiodd honna ar i droed chwith. Dave Jones. Wel, mi oedd o'n stand, mi oedd o'n syfrdan. Jones, ar gegol, Poole ar peniad. Hughes, Woodcock, o pas hyfryd at Max Woodcock. Woodcock i gwneud ti'n ddwy, mi oedd Jones yna. Woodcock dal yna! Ac ar yr ail gynnig. Yn bachu ar y bel Max Woodcock, a mae'r cyfle wedi mynd. 3 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Marriott chwipio'r crydd i mewn. Dyna allan gan y Sharif at Chris Owens. Owens ar ergyd. Oedd hi'n gwirodd i ar i droed chwitho. Chris Owens. Na chi bas hyfryd at Max Woodcock. Woodcock disgwyl am y cymorth mae Rhys Hughes ar ymyl y cwrt. Cosby Woodcock yn chwipio'r bel a draws. Mor agos. Ar y postyn pella, Sam Durant oedd yn llithro i mewn, ond yn methu rheoli y cyffyrddiad. Mason ar tafliad i Poole ar y peniad. Poole. Gan y Jack Kenny Bradford ar y peniad. Bel i fewn y gyfle fan hyn i Cei Connah. Bel i gefn y rwyd. Ollie Wright ar ergyd. Mi wasgodd i o dan Dave Jones rwsyd i fewn ar y postyn pella. 2 funud ar 15 o'r ail hanner wedi chwarae. Cei Connah yn dyblu'r fantais. Da Cuba Klein. Mae Duggan y tu allan o Owen yn y cwrt, ond jyst y sodliad allan. Gyna Poole, o mae'na gamgymeriad efo hyn, a Darlington o'r cynnig. Y cyfle cael ei greu gan Sharif, camgymeriad yn y cefn gan Cei Connah. A mae rhaid yn nhw fanteisio ar gyfleoedd fel yna. Klein. Yn edrych am yr hediad gan Sharif, doedd o ddim yn camsefyll arbediad gwych unwaith eto gan George Ratcliffe. Fel y bas hir ac Abdi Sharif, ond mi gafodd afal ar hwnna. A'r golwr, mi nath o hun yn fawr i ildio'r gec gornel. Owen, yma Klein edrych am Sharif yn tasgu i John Owen, sa gyfle am yr ergyd, Owen ar ergyd, oedd na lawio yn y fan yna, nag oedd yn barnwr yn y fan ar lle.
Rhys Hughes, wan mae Bradley wedi mynd ar ras. Bradley, mae Kenny yn y canol, mae Ferguson ar ediad at yr ochr bella. Dyma Ferguson, Kenny! Jack Kenny! Y drydedd gol, sicrhau'r 3 phwynt i Cei Connah. Croesiad perffaith Kenny i gefn y rwyd. Cei Connah 2, Aberystwyth 0.